Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang ras senina i ja pe kam ringan paksa genduari enda, terkhusus man kam kerina perpulungen GBKP Runggun Lubuk Pakam. Seh me paksana i bas berngi enda kita menaken kebaktin perpulungen jabu-jabunta, mari ras sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 323, Sura-sura Daging Lawatlah. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, seh paksana i bas kesempaten enda, ate kami lako megiken sada bagin i bas Kata Tuhan. Kesah Si Badia si ngajari kami, sekelana banci ipakeken kami kesempaten si kentisik enda, guna banci ersikap megiken Kata Tuhan. Segelahna Kata Tuhan si begiken kami enda, banci pe idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Nandangi kemahen Tuhan pe si nehken kataNdu enda. Tuhan, Kam si masu-masu, segelahna banci pe ipeseh kataNdu alu mehuli. Enda me pertoton kami, o Tuhan, reh kami arah-Ndu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bapa nande turang ras senina, Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh ayatna si 15-ken. Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, bagenda Kata Tuhan. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Sikiripen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet ras cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Bapa nande turang ras senina, i bas berngi enda, temata e mekap beritakenlah si tuhu dingen erguna. Masyarakat Indonesia e me masyarakat si pengguna internet si seh kal luar biasana i bas survei tahun 2018. Enda enggo masuk kita ku bas tahun 2020, tapi i jenda ibuat kami i bas survei tahun 2018 maka Indonesia menduduki peringkat keempat sedunia i bas hal pemakaian internet, hampir 9 jam per wari. Ya, jadi enda me luar biasana pemakaian internet i bas negaranta Indonesia enda. Perkembangan teknologi informasi enda tentu berdampak kal man banta. Seh kal bermanfaatna man banta paksa genduari enda. Mungkin sedekah enda kita merasa susah i bas ngelakoken sada hal, tapi paksa genduari enda dengan teknologi informasi segalanya bisa lebih mudah, lebih cepat. Terkhusus salah sada contoh si ibahan kita i bas tengah-tengah gerejanta, e me kebaktin online. Ya, semasa situasi COVID-19, hal si enda enggo ilakoken kita, janah i bas tahun enda pe tema pelayanan i bas tengah-tengah gerejanta, e me meningkatken teknologi informasi i bas kerina perpulungen ni Tuhan. Bapa nande turang ras senina, i bas perkembangen bage pe i bas marakna penggunaan teknologi informasi enda, tentuna la ngenca hal baik yang kita lihat, la ngenca hal si mehuli si idatken kita, tapi ternyata i bas pemakaian penggunaan teknologi informasi enda pe lit ka nge masalah si muncul. I ja penggunaan teknologi informasi enda langa ibarengi dengan kualitas yang lebih baik lagi, sehingga banci menimbulkan kekhawatiran. I ja lit turah kebiarenta, maka lit i je kejahaten i bas penggunaan teknologi informasi enda. Contohna saja, i bas masa si genduari enda ena si perdiateken i bas media sosial, la ngenca berita-berita si benar si idatken kita, tapi pe si idatken kita ka me berita si la benar. Ya. Si idatken ka pe kerugian, ertina ada beberapa pihak orang yang merugikan kalak si deban dalam penggunaan media sosial e. Cakap si la mehuli, mengucapkan kebencian i bas media sosial. Janah si enda sitik pe la menguntungken man kalak si deban, bahkan man diri sendiri. Jadi bapa nande turang ras senina, ena si perdiateken i bas perkembangan teknologi informasi enda ndai, memang ena untuk kegunaan bage pe manfaatna sangat luar biasa enda bermanfaat man banta. Tapi arah penggunaan enda ka me banci muncul masalah. Ya, karena kai? Karena memang tidak ada penggunaan yang baik i bas si menggunakan teknologi informasi enda. Bahanta i bas kuan-kuanen enda si enggo ndai si oge ras-ras, i jenda ngerana kerna nasehat ntah pe pengajaren si isehken Raja Salomo nandangi bangsa Israel, tentuna enda erpalasken kepentaren Dibata. Kai si ipesehken Raja Salomo i bas kitab Kuan-kuanen enda? Si enda tentuna erpalasken kepentaren Dibata. Ena si oge ras-ras i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 enda ndai. I jenda ituriken kerna kalak jahat, bage pe kalak si la erguna. Nina maka kalak jahat, bage pe kalak si la erguna, pet kal meritaken berita si la tuhu. Nah, jadi i bas kegeluhenta si tep-tep wari, bapa nande turang ras senina, ternyata orang yang suka memberitakan berita yang tidak benar, si la erguna, kepeken ikataken Raja Salomo i je, ia e me kalak si jahat, si la erguna. Janah ikatakenna i jenda ciri-ciri orang yang jahat itu, yang suka berbohong itu. Si pemena kal je iturikenna, si kiripen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Jadi, ada tanda dari mata, ya. Main mata, tapi tandana e berbeda. Tandana emkap guna nipu kalak si deban. Janah nina alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat si i ja pa pe ibahanna perbaten. Enda me kalak si jahat yang memang suka memberitakan berita si la mehuli e, si la benar e. I bas kesempaten enda, arah Kata Dibata si ibegiken kita i bas berngi enda, beritakenlah si tuhu dingen erguna, lit kap tujunna e, dengan litna masalah si muncul i bas tengah-tengah kegeluhenta paksa si genduari enda erkiteken perkembangan teknologi informasi. Ena sinin pe i bas media sosial piga kali sinin maka banyak berita-berita yang tidak benar sehingga itu membuat kita khawatir, erbahan kita mbiar, padahal si tuhuna la benar. Ya. Erbahan masalah. Bahkan ada ujaran kebencian i je. Kata-kata si la mehuli pe ipedarat i bas media sosial nari. Tuhu enda la kal si e iajarken man banta. selaku kita kalak si tek man Tuhan. Tentuna, i bas kesempaten enda, tujunta maka arah buku bahan renungen perpulungen jabu-jabunta pe banci siperdiateken ras-ras, maka ena siperdiateken i jenda i tengah lit Alkitab, janah sekeliling Alkitab e i je lit aplikasi si sering, si rusur sigunaken kita i bas keseharianta. Nah, kai ertina e, bapa nande turang ras senina? Kerina e berdasarken Alkitab enda. Kai si ilakoken kita kerina berdasarkan kebenaran Tuhan. Jadi ketika kita, ya, banci kataken ketika lit sura-suranta guna erbahan salih status, karena ninta ndai kerinana berdasarkan kebenaran Tuhan. Tentuna ketika kita membuat status pe, enggo rukur kita leben, payo ntah lang si kutulisken e, benar ntah lang si kukirim e, ncedai ntah lang kari man kalak si deban. Bapa nande turang senina, kemajuan teknologi informasi enda pe banci menjadi peluang besar man kalak si jahat guna bangun kepentinganna sendiri, tanpa memikirkan lit perpecahan, tanpa memikirkan orang lain, yang penting menguntungken man dirina sendiri. I bas enda tentuna kita la bage. Bagi kata kami ndube, maka ketika kita mau mempergunakan teknologi informasi itu, baiklah kita menggunakannya dengan berdasarkan erkemalangen man Tuhan, takut akan Tuhan. Gelahna kai, kai si ibahan kita, kai si ikirim kita, tentuna e berdasarken kebenaran Tuhan. Tentuna e berdasarken kai si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta. Bapa nande turang ras senina, hal enda pe berlaku i bas persekutuanta tengah-tengah perpulungenta. Ateta min maka teknologi informasi enda pe banci membangun kita, banci membangun sada ras si debanna. Kita setiap wari kita banci mengirim hal yang baik, yang positif, yang membangun. Janah bagi si langa meteh guna mempergunaken teknologi informasi enda, tentuna bagi kamu orang tua kami lansia, mungkin untuk mengetik saja pe bas HP-ndu enggo mesera, ya, karena mungkin enggo kurang pengenehen, ya. Tapi i bas enda ate kami ngatakensa, bagi yang belum, si langa meteh kerna teknologi informasi enda, i je ka me peran si meteh guna banci ngajari si langa meteh e. Ya, jadi tentuna i bas enda ate kami ngatakensa, uga kehadirenta banci erguna, bage pe ketika kita menggunakan teknologi informasi e si turiken si benar. Gelahna la lit kekuatiren, gelahna la lit ketakutan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Teknologi informasi akan semakin berkembang, janah si enda la terelakkan kita i bas kegeluhenta. Baik aku bage pe kam kerina, bapa nande turang ras senina, labo banci kita tetap dalam zona nyaman kita. Dunia ini akan semakin berkembang dan teknologi informasi juga akan semakin berkembang. Tentuna kita harus mengikuti perkembangan zaman itu. Tapi i bas si enda, ate kami ngatakensa maka ketika kita mengikuti perkembangan zaman e, perkembangan teknologi informasi e, tentuna si enda ipakeken kita i bas erkemalangen man Tuhan. Adina kita berdasar i bas erkemalangen man Tuhan, kai si nisuraken kita i bas berngi enda bagi temata ndai mberitaken berita si benar bage pe erguna, tentuna si enda enggo banci idalanken kita i bas kegeluhenta. Lanai kita ngirimken hal-hal si Erbansa perpecahen, lanai kita ngirimken hal-hal si erbansa mbiar kalak si deban, si erbansa kecewa kalak si deban, si erbansa sakit hati kalak si deban. Tapi mari kita pergunakan itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Tema pelayananta i bas tahun enda meningkatkan teknologi informasi, tentuna ada satu tujuan yang ingin kita capai. E me, bagaimana kita bisa menggunakan teknologi informasi itu guna memberitaken Berita Si Meriah e, gelahna ergampangna kita nuduhken keleng ate Tuhan e man sekelewetta. Janah terpuji termulia gelar Tuhan, bage pe malem ateta i bas kita ndahiken setiap pelayananta e. Jadi bagenda me perundungenta i bas berngi enda, bapa nande turang ras senina, mari tetap mempergunakan teknologi informasi si lit paksa genduari enda i bas kebenaran Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, arah kataNdu si kentisik si enggo ibegiken kami. Malem dingen meriah ukur kami i bas kami mbegiken kataNdu e. Enggo ipersingeti Kam kami arah kataNdu, maka i bas kami mempergunaken setiap sarana si lit i bas kegeluhen kami, terkhusus teknologi informasi, banci ipergunaken kami guna si mehuli, iberitaken kami berita si benar dingen erguna man kalak si deban, janah malem ate kami, bage pe terpuji termulia gelar Tuhan. Enda me pengarapen kami, o Tuhan, kataNdu me si jadi gegeh kami, i bas kami ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Terpuji termulia gelar Tuhan, arah kata Tuhan si enggo idengkehken kami i bas kesempaten enda. Amin. Seh me paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita mereken persembahen pengataken bujurta, mari ras sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 255, Talenta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, seh i bas paksa si genduari tetap denga itemanindu kegeluhen kami, janah mbelin kal keleng ate Tuhan si enggo ialoken kami seh paksa genduari. Janah i bas keriahen ukur kami, enggo ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami, si rehna i bas Tuhan nari. Kam Tuhan si masu-masu, segelahna persembahen enda banci ipakeken kami guna dahin pelayanen i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Ertoto pe kami kerna si tading i bas kami. Tuhan, Kam si masu-masu, segelahna banci ipakeken kami guna mencukupi keperlun kegeluhen kami. Ipakeken kami guna si mehuli i bas kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda ertoto kami, nandangi kerina jabu-jabu perpulungen Tuhan si lit i bas runggun Lubuk Pakam enda. Aminna gia seh paksa genduari enda kami langa banci jumpa sada ras si debanna i bas persekutuan, i bas kebaktin-kebaktin si semal ilakoken kami. Tapi tek kami, o Tuhan, maka Tuhan tetap si masu-masu kerina jabu-jabu kekelengen kami enda. Bapa, nande bage pe ras kerina anak-anak lit i bas mejuah-juah, i bas perlindungen Tuhan. Sehat kami kerina, seh i bas waktu si itentuken Kam pepagi. Banci kami jumpa mulihi i bas Rumah Pertoton enda, lako muji mpermuliaken gelar Tuhan. Enda me pengarapen kami, o Tuhan. Ertoto pe kami kerna setiap pendahin perpulungen, i Tuhan, baik si ku juma, erbinaga, baik si pegawai negeri ras si debanna, setiap usaha si idahikenna, Tuhan Kam si masu-masu, segelahna banci idahikenna pendahinna e alu mehuli, idatkenna hasil si rehna i bas Tuhan nari pe, janah tetap ingetna guna ngataken bujur man Tuhan. Enda me pengarapen kami, o Tuhan, ertoto pe kami kerna kerina kekelengen kami, si paksa genduari enda kote daging kulana, erkiteken sakit pinakit, si irawat i rumah sakit bage pe si irawat i rumah. Bapa, tek kami, maka Kam Tuhan tetap nemani kegeluhenna, Kam Tuhan si pepalem ia i bas penakitna nari, semaka banci ia mulihken mengikuti kegiatenna bagi semal ilakokenna i bas kegeluhenna. Enda me pengarapen kami, o Tuhan, tek kami, maka Kam Tuhan si erkuasa nandangi kegeluhen kami. Tek kami, makana Tuhan meteh kai si iperluken kami i bas paksa si genduari enda. Tuhan mencukupken kerinana, aminna gia situasi si genduari enda seh kal berdampakna i bas ekonomi perpulungen ni Tuhan paksa genduari. Tapi tek kami, maka janji Tuhan labo pernah ilupaken kami. Tuhan tetap nemani kami, Tuhan tetap mencukupi keperlun kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, o Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kesempaten enda pe ertoto kami, maka i bas tatanan kehidupan si mbaru enda, ate kami ibenaken kami ka me kegiatan-kegiatan i bas tengah-tengah runggun Lubuk Pakam enda. Tapi si enda kerina, o Tuhan, tetap denga i bas penemani Tuhan. Ajari kami lako banci menjaga kesehatan kami sekalak-sekalak. Segelahna i bas tatanan kehidupan si mbaru enda pe, tetap banci kami menjaga kesehatan kami sekalak-sekalak, janah banci kami tetap ngerembakken diri man Tuhan, sebab tek kami, o Tuhan, Kam Bapa ngenca si ngasup memulihken kerina keadaan kami. Enda me pertoton kami, o Tuhan. Alemi kami i bas dosa kami nari, gelah kami tetap metunggung igelari anak-anakNdu. Reh kami AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sope denga situtup kebaktenta i bas berngi enda, mari ras sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 290, sirendeken kari ayat si pemena bage pe ayat si peduaken, labo erkiteken beluhku. Pentarku. kita ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangi min kami i bedur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kebaktenta i bas berngi enda enggo dung. Salam sehat, bage pe salam tedeh ate man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina.